So once again, welcome everybody to today's live webinar in Japanese. では、もう一度、本日の私たちの、ライブウェビナーにご参加いただき、どうもありがとうございます。So at first, I want to fast forward with you together through the slides that we shared, was it 2 weeks ago on our Dubai live event. まずは手短に2週間ほど前でしたがの、ドバイのイベントでのスライドをお見せします。So to give you a feeling what it was like, what kind of information we shared there with the audience. どうにかこれで、ドバイのイベントがどのような雰囲気だったか、どんな情報が公表されたかなど、皆さんに伝わったらいいなと思います。Now, the first person to speak there was one of our ambassadors and advisors, Mr. Claudio Catrini. That's the guy you see on the screen right now. はじめに紹介しますのは、ミスター、クラウディオ・バンディ・カトリーニ。私たちのアンバサダーであり、アドバイザーの一人です。And he talked about the question why everyone is into the metaverse and why we're looking forward to this big hype that we're seeing there. 彼がまず、どうして私たちが今メタバースがこんなにも大きなことになっているのか、どうしてみんなニュースに取り上げられているのかについて少しお話ししました。And just to remind you again, as we've been sharing these slides also here in the webinars before, that some people who are, into investing quite a bit, they are saying that NFTs, and we will soon get to know why this is important, NFTs are going to be bigger than Bitcoin is already. 現在、活発な投資家などの方には、NFT はこれからビットコインを超えてより大きくなるだろうと言っている人もいます。So just to bring your attention, I mean, maybe we shouldn't look back here all the way back when Bitcoin started at less than 10 cents and made its journey up to $69,000. まずはそのためには、この辺2014年にビットコインが、10セント以下で始まり、今では6900ドルほどに6万9000ドルほどになっているという経緯を少しお話しします。But even if you look only from its recent all-time high back in 2017, it's still more than 3x. So percentage-wise, there's still a lot of room to the upside. 2017年の近年での最高値を比べましても、今でもまだその3倍になっています。And even though it's hard to point out specifically where NFTs would be compared to Bitcoin's journey, I would guess that we are probably somewhere here. So this hasn't even happened yet, and this is yet to come. そしてそのビットコインに比べ私たち NFT が今このグラフのどのあたりにいるかと言いますと、私の考えではこのあたりでまだ最初の、山にも達していないと考えています。And again, there are investment firms like Morgan Stanley, for example, who say that the metaverse, it's going to be an $8 trillion market. And here you can see that they're projecting this even on China alone. So worldwide, it's probably even bigger than that. モーガン・スタンレーなど、世界の最大の投資ファームなどを見ましても、彼らは、これが8兆ドル規模にもなるだろうと言っているほどで、まだまだ成長の余地があるということがわかります。And the, big famous social media company Facebook even changed its name and its whole branding entirely to Meta to indicate where they're headed with their journey as a company. 大きな SNS の会社である Facebook でさえも、今年でしたメタという名前に変更し、彼らのこれから向かっている先を明白にしました。And right here on this slide, Claudio shared
what industries are already looking forward to do business in the metaverse? そして、このスライドではクラウディオは、どのような産業が今、NFT に関心を持っているかお話ししました。And of course, shopping is probably going to be one of the biggest, but then the gaming industry, also a very, very large industry, they will benefit quite a bit from this metaverse trend. もちろん、ショッピング、お買い物の、産業が大きいのはもちろんですが、それについてゲームの世界もここから、得るものが大きいと見られています。But then even regular business, it's already getting prepared, such that companies like Meta, Microsoft, and Nvidia unite to form a metaverse standard to build things up upon. ですが、それのみならず、その他普通のビジネスの間でもここにあります、メタ、マイクロソフト、NVIDIA、Unity なども、一緒に協力して一つのスタンダードを築こうとしています。And then just without having a look at which companies are there exactly, this is just to show you how many big players are already onboarded and getting prepared for the metaverse. この中の詳細までは入りませんが、これはあくまでもどれほどの大企業たちがすでにメタバースに関心を示し、存在感を出しているかお見せするためのスライドです。And if we were to look at some numbers again, here is a projection of how many virtual reality users, so people, wearing these VR glasses, we are going to have by 2024, which is 100 million, the forecast. こちらのスライドはこれから近いうちに、どれほどの数の人が VR 世界に参加しているかというものを表しています。And to be honest with you, I myself, I'm also still having difficulties imagining myself, wearing one of these VR goggles and walking around in the endless virtual space and doing business there. But eventually, this is where we are headed for in the future. 正直に言いますと、私自身もまだ、将来、私もこのように VR ゴーグルをして、無限の世界でビジネスをし始めるようになるというのは、想像すると、どこかではまだ信じられないというようなところもあります。And now fast forward a little bit more again. Our goal, it's not, to provide you with a game in particular, but our goal is to take finance to the metaverse and make it available for you in a gamified way so that it's going to be a whole new experience. そして私たちのゴールは、ゲームを皆様に提供するというところではなく、あくまでも、ファイナンスをより簡略化し、皆様にゲームのような形で提供するというのが目的です。So you can already see the wordplay here. Our platform is called Gym Street, which is derived from Wall Street, actually. And if you look at our map, you will see that it looks like the Wall Street district in New York. ここでも少し言葉の遊びですが、私たちのジムストリートという名前もウォールストリートとつなげて関連してつけた名前です。私たちのロゴもそこに似せているところがあります。Okay, and then here, I'm jumping through this. I'm skipping ahead a little bit because we don't have time to look at every slide. But this one I want to mention that the first bank has already opened its branch in Decentraland, which is one of the most popular metaverses so far. すべてのスライドをお見せする時間はありませんので、飛ばしでお送りしていますが、こちらもうすでに、一番最初の銀行が、ディーセントラランドでもう、起動しているというお話です。However, Decentraland, it's a complete, like an open world. Everybody can go there and they don't aim at one specific niche.
whereas at Gym Street, we're really aiming at the finance niche per se, so that people who come here know exactly what they have to expect. こちら D セントランドの銀行の例では、彼らは小さな隙間、小さな、ギャップを狙ってビジネスをしているわけではありませんが、私たちは小さなニッシュを狙って、活動しています。And then just again, here's one of the pictures to give you an idea what this is going to look like. Once it's ready. So this is our Gym Street Island right here, and it's built after the Wall Street district. And on here, you see all the buildings that we're going to have there in the future. That can be yours, of course. こちらは私たちのジムストリートアイランドの完成予想図です。これはもちろん見ての通り、ウォールストリートを元に、作った部分があります。Okay, now we zoom in a little bit more. So this is the visuals that our visual design team is currently working on to make Gym Street, our Wall Street Metaverse, look really neat. こちらは私たちのプログラマーたちが裏で、なるべく私たちのジムストリートをウォールストリートのように、美しく分かりやすいように表現するように努めています。And now let me refer back to when we talked about NFTs being bigger than Bitcoin. All this land, that's below that the buildings are built up on, this every single piece of land parcel is an individual NFT that's owned by someone from our community. 先ほどのビットコインとつなげて話しますが、こちらに見えます土地のすべてが NFT でできており、その土地、その NFT もすべて誰かに所有されています。And same goes for the buildings. Every single building that you see on here is going to be an individual NFT owned by someone. 建物に関しても同じです。建物も一つ一つ、独立した、所有者のいる建物の NFT となります。So just like in the real world, if you go to big places such as the Wall Street in New York, then you have London's financial district, or maybe Hong Kong or Singapore over in Asia. These areas, they have high demand, but then at the same time, only limited supply, and therefore prices are exploding. これは現実世界でのロンドン、ニューヨークなどの大きな経済区と同じようになっており、大きな需要と限られた供給により成り立っています。So this is not to say that that's going to happen within Gym Street 100% for sure as well, but chances are that as we keep creating demand, as we keep marketing Gym Street, and more external companies seek to open their branches within our metaverse, chances are that the land is going to be worth a lot more in the future than it is being sold for today. それと同じようなことが我々のジムストリートで 100% 起こるとは言い切れませんが、その可能性が高まるように我々は需要をどんどん大きくし、外部企業も我々の土地の購入に興味を持つようにマーケティングしています。And here, just as a quick overview again, what we plan to offer you as a community, all the different business opportunities that you can not only access to use them, but you will also be able to participate in the overall turnover making process. Can I say it like that? Turnover making process? Should be okay. こちらのスライドにありますのは、私たちのすべてのビジネス機会、そしてそれが皆様が見るだけでなく、参加する機会が与えられるターンオーバーベースの世界となっています。And then again, back to the experience. Now this is a bird eye view perspective that you're looking at, but imagine you dive in there into a 3D environment
which is already in the making, and you will be able to walk into these buildings, which represents, for example, the yield farming, and to access your products from within there, and it will feel as if you are right in there yourself. 現在私たちがありますのは、このような、鳥の目から見たような 2D になっていますが、将来的には 3D な、建物の中にも入れるような世界となり、私たちの例えばイールドファーミングのような製品に経験することができるようになります。So you won't only experience the fun that you already have today when you reap your rewards, from the vault and the farming, but you will also experience this in a fun way because of the great experience, but I don't know any better word, because of the great experience that you will have by accessing these products from the 3D virtual world. 先ほどから経験と繰り返しになりますが、これはお金を稼ぐ、お金が手に入るという、楽しみと同様に、ゲームであるという側面でもあり、そのように楽しみながら稼ぐということが可能となっています。All right. Now, the next person on stage was Mr. Artashes Margarian, the CEO of Codex, which is our IT division. 次のスピーカーはアルタシェ、That's his name right here. Artashes Margarian. He's from Armenia. アルメニアの、同僚ですね。私たちの IT 部門の、長です。And he's running an IT company there, Codex, and he has set aside over 60 employees who are entirely committed to work for GYMNETWORK and GYMStreet only. 彼は私たちのパートナーである IT 企業の、CEO ですが、彼の企業では私たちのジムストリートのために働く、我々のみのために働くために、60人もの、社員を当ててくれています。Okay, so here you can see him on stage giving his presentation. こちら彼がプレゼンテーションをステージでしている様子です。And now let's quickly go through the topics that he talked about. Now, number one is the security for the product, which is important to understand that we do not hire external freelancers, but it's like we have our own team that's entirely committed to work for us. 彼が話し始めたトピックの一番最初は大事である、セキュリティについてです。はっきりさせておきたいのですが、私たちは、外部のフリーランスではなく、すべて私たち内の我々のチーム内で、これを担っています。So this brings us independence, of course, because we have our own IT division, and it's also speeding up the whole process. Just to give you an idea, let's do this part first. このことにより私たちは、独立性を保つ、私たちが IT 部門を持つことで、独立性を保つだけでなく、そのスピードアップにもつながっています。Now, even though the launch was a little bit, how to say that, bumpy, that's also due to the fact that it got accelerated a lot because there were some people who were asking, can't you launch the NFTs earlier than initially planned? 私たちの指導が何度か遅れてしまった部分がありますが、それもこのような外部からたくさんの興味があるがために加速度的になるべく早く指導させたくてという部分もありました。側面もありました。And I'm not sure how many weeks ago that was the case when this topic got brought up in the team sessions. However, the best case scenario would have been to launch in October, and now we made it happen already in August. And you can imagine what kind of work the developers had to put into making this happen. これはいつのセッションでしたかでもお話ししましたが、最初うまくいけば10月、最も早くて10月に始動できるかもしれないと考えていたものを、デベロッパーたちに、より急いでいただき、どうにか8月中に、
指導することができた、大きな、結果だと思っています。And again, doing things like this in such an enormous speed or in such a short amount of time, it's only possible if you have a dedicated team that it's not only committed to working for you, but they're also fully engaged into Gym Network and Gym Street, and they see it as their own project. このように短い期間で、立ち上げることができ、今のように進んでいるのは我々独自のチームが、専属のチームがあり、ここのみに注力してくれているということもありますが、彼らの情熱と関心が大きいということもあります。And then finally, to point out the sustainability, meaning that if you hire freelancers and they've done their job, they will move on to the next project. In our case, our people are going to stay with us, and as I said, they are committed to this project entirely. そして別の側面では、私たちの専属のチームを設けることで、フリーランスの場合は一つの仕事を終えたらいなくなってしまう人材が、私たちと長期的なビジョンを持って一緒に働き続けてくれるという面があります。Then the next person on stage was Mr. Mushek Mavisakalyan, the Chief Technical Officer for Gym Network and Gym Street at Codex. 私たちのコーデックスの、テクニカル責任者であるムシェ・マビシャカリアンさんでした。次お話ししているのは。Yeah, it's an Armenian company, so the names there may be sometimes difficult for us to pronounce. So here you can see him, and he is a complete, I wouldn't call him an IT nerd, but he is completely into information technology and someone who really knows his thing and also how to run a team of IT engineers. こちらもアルメニアの会社ですので、少し読みづらいところがありました。この方も、私から言わせると、もう IT オタクのような、すごい大きな情熱の持ち主で、自分のチームを束ねている、IT チームを束ねている方でした。So this was also an important aspect of the live event to for the attendees to get to know who is working, the people who are actually working behind the scenes to realize our projects of Gym Network and Gym Street. このことも私たちのイベントの大きな目標の一つであった、後ろでどんな人たちが働いているのか、私たちのジムストリートのプロジェクトのために、裏ではどんな人たちが働いてくれているのかをお見せするいい機会となりました。Now, next on stage was the CEO of Immerse FX, a company from Bulgaria that none of you may have heard of, probably. 次にお話ししたのは、Immerse FX、ブルガリアの会社で、皆さん、これはさすがにご存じないと思います。However, I do encourage you to type their company name into Google and look them up to get an understanding of what they're doing. ですが、どうぞこの会社の名前をググってみてください。今までどのような仕事をしてきたのか。Now, this is the person we're talking about here. His name is Jordan Markov, and he is the CEO of Immerse FX. こちらでお話しているのがジョーダン・マーコフ。Immerse FX の CEO です。Now, anyways, we just put these slides there to so that the people also have a face and that they can connect the face to the names that they hear. このようなスライドをお見せしているのも、どうか裏方でどのような人が働いているのか、名前とかを一致させたくてという部分があります。Now, this guy right here that you can see here on this slide, he's also someone who really knows his thing, and I will show you on the next slide what he has been doing so far. この方も本当にすごい専門家で、彼の
ドメインにおいてものすごい知識を持っています。Now, you may not have heard of ImmerseFX, the company itself, but you have sure seen one or the other of these movies right here that they have taken part in creating the visual effects that you see in these movies. ImmerseFX という会社は皆さん知らないと思いますが、この中の映画を見たことがある人も多いのではないでしょうか。ここにあります映画すべての、ビジュアルエフェクトに ImmerseFX は参加していました。So these are Hollywood blockbusters that they have done the visual effects for, such as the complete Expendables trilogy with, big names such as Sylvester Stallone, Jason Statham, who have been actors in those movies. これはどれも大きな映画で、ハリウッドの大きな映画で、こちら、シルベスター・ストローンが主演を務めるような大きなハリウッドの映画もあります。Now let's just look at this example right here, The Mechanic. That's an action movie with Jason Statham. こちら、ジェイソン・ステイサムのメカニックというアクションムービーですが、And we can see here, he shared on one slide. Where was that scene? Right here. Right here on this slide, we can see how they've actually done that scene. So this is their studio in Bulgaria. You can see him here hang on some wall. And after they have done their visual effects work, it looks like this in the movie. こちら、そのジェイソン・ステイサムが出演している、メカニックの映画の舞台裏ですが、こちらブルガリアの ImmerseFX のスタジオで撮影された写真で、下にあるのが、ビジュアルチームが、それに働いた後での、最終的な絵となっています。Now, the reason why we're sharing this information with you is because the same company who is doing the visual effects for big Hollywood blockbusters is the same company that's also creating the visuals for the Jim Street Metaverse. どうしてこのようなお話をしているのかと言いますと、このようなハリウッドの大きな映画を務めているような視覚ビジョンを務めているような会社が、私たちのジムストリートにも参加している、我々のビジュアルも担当しているというお話をするためです。So the entire 3D virtual environment will be coming from ImmerseFX, and they're already working on it. 私たちの 3D バーチャル環境のすべてが、彼ら ImmerseFX から、来ることになっています。Now, next we had our CEO of Jim Street. There is actually a registered company for it in the background. His name is Frank, and he has also been on stage in Dubai talking about Jim Street. そしてこちら、我々ジムストリートの CEO フランクです。彼も、ドバイでのお話をしていました。And just as a quick reminder for you, so this is the way how we're going to develop this. So we are starting with the 2D version, as you already know it today, when you go to the dashboard, where you can access our map there. これが私たちの、デベロップメントの過程の予定です。こちら左側にありますのが、現在完成している 2D バージョンです。And as an in-between step, before we go fully 3D, there's going to be this bird's eye view that we call the 2.5D version that will come in between. そして完全な 3D バージョンに移行する前に 2.5D バージョンとして鳥の目から見たような図のバージョンがあります。And finally, the goal is to make this happen by 2024, so a little over a year from now. You will be able to walk around in a full 3D environment with your own 3D avatar. そして今から1年と少し経った頃にこの完全な 3D バージョンが完成し、皆さんも自身のアバターとして歩き回ることができるようになる予定となっています。
All right. So what else? This is also very important. I was on stage myself. こちらも非常に大事な絵です。私自身もステージに立っていました。And I quickly introduced the audience to what's already there on our platform today, how we got started as GYMNETWORK. 私がお話ししたのは、私たちの現在のプラットフォームに来るまでの過程です。私たちがどのような過程を踏んで、現在に至ったのかという話をしました。So, and right here on this slide, you can see the buildings that will later represent our products, such as the vault. This is going to be the building for the farm and our single pool in the 3D metaverse. そしてこちら3つの建物が、これから私たちの製品を表す建物となっています。ボルトと、プールと、はい。Okay. And this slide right here, we also inserted that to give you a quick overview of the benefits, in this case, of the single pool. So some of you may not have grasped or fully grasped the concept yet. So let's quickly go over it here together. こちらではシングルプールの利点についてお話ししました。が、まだそのコンセプトを、はっきり理解できていない方もいるかと思いますので、ここで少しご説明いたします。So we all know that you can deposit funds into the vault to earn GYMNET rewards. You can add liquidity to our liquidity pools in the farm and earn additional GYMNET rewards that way. ボルトに預金して、報酬を受け取ることができると。そして、流動性プールに流動性供給して、さらに、GYMNETの報酬を受け取ることができることは皆さんご存知だと思います。Now, the single pool, and that's why we call it here the pillar of the system, actually has more functions combined within that go beyond just, staking your GYMNET to earn additional rewards. ですが、こちらシングルプールは私たちの大事な柱の一つであり、それの仕組みは、GYMNETを、単純にステーキングして報酬をもらうというだけではありません。So first of all, you need a single pool deposit to unlock your affiliate ranks. まずはじめには、シングルプール預金で、自身のランキングを、開放する必要があります。And this can be achieved simply by depositing the required amount without choosing a locking period. これはただロック期間なしで、預金することでも達成できます。But then you also have the option to choose a locking period, and that way you will get more benefits out of the single pool. ですが、ロック期間ありで、預金することもできます。そうすることで、よりたくさんの、利点が生まれるようになっています。So when you make a deposit in the single pool and you choose a locking period, first of all, it will count towards your affiliate rank. Plus, you're going to receive GYMNET rewards on your deposit. Plus, you will participate in the NFT reflection pool. これはシングルプールにロック期間ありで預金することにより、まずはじめにそれがアフィリエイトランキングに向かって、カウントされます。さらにこれは、GYMNET報酬を見ます。そしてさらに、what was the final pool called, sir? NFT reflection, that thing right here. そしてさらに NFT リフレクションプールにも参加できるようになります。Now, this is a very, very interesting concept. And it means that if you lock your GYMNET tokens in the single pool, you will receive a share from all the sales that are being made on Gym Street. これは非常に面白いコンセプトで、これに参加することにより、
ジムストリートで行われている売買のシェアに参加することができるということです。So based on your on the amount of tokens that you lock in a single pool and the locking period that you choose, up to 30 months, the higher your deposit and the higher your locking period, the higher your benefits are going to be. これはあなたの預金額とロック期間の長さによって定められています。最大30ヶ月のロック期間の長さと預金の大きさによって、あなたが受け取るシェアの大きさも定められます。So, and 5% of all the NFT sales from Jim Street go into the NFT, well, here it's called turnover pool. We call it reflection pool, but it means the same thing. So 5% of the sales being made on Jim Street go into that NFT reflection pool and are then shared among all the members who qualify for it. NFT 売買の 5% が、こちらにはターンオーバープールとありますが、私たちはリフレクションプールと今呼んでいます。このリフレクションプールに、つぎ込まれ、そこに参加資格のある皆さんで分けられるという形になっています。Now, what's specifically interesting here is that since the NFTs are purchased via BUSD, it means that you are directly participating in these BUSD sales and get your share in BUSD also. ここで面白いのは、BUSD セールスに直接参加することができるということです。All right, now let's jump forward to the next person on stage. I'm sure most of you know him, Alberto Mera, our system designer. そして次がアルベルト・メラ、私たちのシステムデザイナーです。Now, he talked about the tokenomics to explain to the people how the GYMNET tokens that are available are being distributed within our ecosystem. 彼はトーケノミクスについて少しお話ししました。それは、私たちの世界でジムネットがどのように分配されているかという話でした。Next, he also talked about VBTC, which is going to become our main currency of the metaverse. As you know, this is what you earn as rewards from your virtual miners. そして次に彼が話したのが VBTC で、私たちのメインの通貨となる、通貨のお話です。All right. And then he also talked about the buyback and liquidity programs. And I would also like to go over this slide quickly with you together. そして次に彼は、バイバックと流動性プログラムについての話をしました。So from all the sales that are happening on Jim Street when NFTs are purchased, this is how the sales amount is allocated. これがバイバックと流動性プログラムについてですが、これが私たちの世界で、売買が起きたときに、その通貨がどのように分配されているかという話です。So if we start here at the bottom, you can see that 20% is going or is being allocated for the development team. こちら下の方から始めますと、NFT の売買の 20% で受け取った通貨の 20% がデベロップメントに使われています。So then 5% go into the NFT reflection that we just talked about, and another 5% is being allocated for our marketing activities from the company side. 下から 20% が開発費、その次の 5% が先ほどお話ししましたリフレクションプール、さらに 5% がマーケティングとなっています。45% go into the affiliate plan and the affiliate pool, so that's what you get to earn for referring other people. そして 45% がアフィリエイトプランとそのプールにつぎ込まれます。これが、あなたがアフィリエイトプランに参加し、他の方を紹介することで得られる報酬となっています。And up here we can see that 10 to 15%, depending on if we're talking about land sales or miner sales, are used to buy and burn both GYMNET and VBTC tokens.
そして一番上、10から 15% のバイバック&バーンが、土地またはマイナーどちらの売買かによって、これだけの額がバイバック&バーンに吸い込まれています。And then another 4 to 8% are being used to add liquidity to our liquidity pools. そしてさらに4から 8% が私たちの流動性プールに流動性供給するために使われています。All right. And then again, talking about the buyback and burn program, this is happening via a linear algorithm. 私たちのバイバック&バーンプログラムですが、こちらは線形的に行われています。So what this means is that the allocated amount for the buyback and burn mechanism will not be used entirely at once, but it's going to be distributed over the course of 1 year. So every day we will purchase a small portion of tokens and burn them. この線形的、直線的というのがどういう意味かと申しますと、バイバック&バーンに使われるお金は、1日に一気に使われるのではなく、1年単位で、割り出され、少しずつトークンを買って、バーンしていくということです。All right, now we're going to jump forward again, show you another face. Right here, we see Mr. Rafael Tobelian, who is the, let's call him the chief programmer of GYMNETWORK. こちらまた新しい、方ですが、ラファエル・トベリアンです。彼がプログラミングの責任者です。So he is like the guy that has, the most knowledge about smart contracts and all that stuff, an entire thorough understanding how all the smart contracts that we have that run the system are tied in together and how they work. つまり彼が私たちのシステムを運営するのに欠かせないスマートコントラクトがどのように、起動しているのか、最もよく理解している人です。And he shared some information with our audience, talking about his day-to-day work and what it's like as a programmer to realize, all these goals that we have, because these are the people who are actually sitting there day and night. This is no joke. They're sitting there day and night in front of their computers coding. そして彼も、彼の毎日の仕事の様子を、少し皆さんに、紹介してくれました。彼らがまさに裏方で、このシステムがどのように働いているのか、昼夜問わずずっと働き続けている、方々です。Now, fast forward to the next speaker. Now we're talking about marketing. Remember that 5% of the sales amount is allocated for company marketing activities. では次がマーケティングです。先ほどのスライドで見ました通り、売買から生まれた通貨の 5% がマーケティングに注がれています。And this guy right here, his name is David Bras. He is the chief marketing officer at GYMNETWORK and Gym Street. こちらダービッド・ブラースですが、彼がマーケティングの責任者です。我々ジムストリートでのマーケティング責任者です。So, and he talked about how we're doing what we call DeFi and crypto marketing apart from affiliate marketing that you are mostly involved in. これが私たちの DeFi、クリプト、暗号マーケティングですが、皆さんが関与している、アフィリエイトマーケティングです。So David, or Dave as we call him, he is supervising marketing campaigns such as Reddit, or there's Asian Reddit, what's that, equivalents, which is Weibo, I think this is in China, but then we're also running Telegram campaigns, Twitter, and also influencer marketing on Instagram. 失礼しました。先ほどの、アフィリエイトのマーケティングとは別でと言ってました。彼、デイブは、
Reddit、Weibo などを通して私たちのマーケティングキャンペーンをしています。So these are things that are continuously happening in the background. And what we're aiming for next are YouTube campaigns and also banner ads so that, for example, when you go to PooCoin or DEX tools, you see these banners there or maybe on BSC scan as well. And at some point, you may also then see our Gym Network banners. And of course, not only you, but also external audiences. そしてさらに、例えばバナーによる広告を行っています。これはウェブサイト、皆様だけでなく外部の方々にも見られるような、サイトでのバナーによる広告を行っています。All right. And then let's see, how can we... Yeah, right here, for example, just some screenshots of influencer marketing campaigns. So this guy right here, Carlos Davis, a comedian actually, but he has 7.4 million followers, so people who are regularly seeing his stories. And he shared about Gym Network in his Instagram story, as you can see here. And just like him, we had many more influencers talk about Gym Network on their Instagram accounts. こちらはインフルエンサーによるマーケティングです。例えばこちらのカルロス・デイビスは770万人のフォロワーをインスタグラムで持っています。彼のような方々にも、SNS を通してこちらインスタグラムなどで、マーケティングをしてもらっています。Okay. And then, I mean, the event was, of course, before the 1st of September. Now the LBank listing has already happened, but we had also shared that information on the event. And with it, an outlook of what the LBank building in the metaverse may look like. こちら L バンクへの上場の話は前にもしましたが、今からお話しするのは L バンクの建物がどのような見た目になるのかという、例です。So let me come over here real quick. And bring this up. So if you go to Gym Street and to our map, you can see here that LBank has already reserved their space within Gym Street. こちら私たちのホームページからジムストリートを見ますと、L バンクはすでにジムストリート内で、自身の、区画を予約していることが見てわかります。And later on, when our 3D metaverse will be ready, I think they decided to, they went with the first building here to the left. This is what it's then going to look like when you go to their area on our map. そしてさらに私たちの 3D バージョンのメタバースが完成した頃には、確か L バンクはこちら最も左の、例になることになりました。こちらの建物を選びました。And I should really speed up a little bit. So right here, what we can see are some pictures from our offices. Yes, we actually have our own office in Dubai that you can go to and visit us there. こちらが私たちの、ドバイオフィスの写真になります。そうです。私たちはドバイに皆さんが、来てくれるような、オフィスを構えています。And since at the Dubai Live event, there was not really much time to go into our affiliate system, we had invited the people. And on the next day, some of them came to our office to talk to us in a more private environment about how our affiliate system works. ドバイのイベントではアフィリエイトシステムについてはそれほどお話しする時間がなかったために、後日こちらの私たちのオフィスで、何人かとプライベートにアフィリエイトシステムについての話をする機会がありました。Okay, fast forward to the next topic, our exclusive NFT lifestyle card that's also going to be released soon. そしてこちら私たちの次の、製品ですが、キャッシュ FT 私たちの、NFT ライフスタイルカードです。排他的な NFT ライフスタイルカードです。
just as a quick overview, these numbers may change here and there, so it's not like 100% written in stone yet, but most likely this is what the card memberships are going to look like once they get released. こちら、カードメンバーシップの、完成予定図ですね。まだこのまま、この通りに実現すると決まっていませんが、大方このようになる予定です。So in total, there's going to be 7 different membership levels, starting with a virtual card that you can use entirely for online purchases. 現在の予定では7つの、レベル分けがあり、最初のものがこちらバーチャルカードとなっています。And then, as you can see here, the higher the membership level, the higher your limits, for example. And the biggest one, the Caesar, that's actually made of solid gold, is also completely unlimited. こちらメンバーシップのレベルが上がるごとに限度額も上がるようになっており、私たち、こちら一番右側の、純金でできているカードは無限な限度額がないように設定されています。All right, and what's also very interesting about these cards is that in the background, you will also get your own IBAN and SWIFT account that come with it. So you can also do regular banking operations based on these cards. そしてもう一つの特徴は、これらのカードには、それぞれ IBAN と SWIFT アカウントもついてきますので、普通のカードと同じように使うことができます。And of course, since they are issued by us, you will also be able to load your cryptocurrency on your card and use it for your day-to-day spending. そしてもちろん私たちが発行しているので、日々の出費にも使うことができます。Now here you can see some of the lifestyle benefits that come with it, such as a concierge service that will be or you will have a multi-language assistant, personal shopping assistant. So this is quite similar to what American Express has to offer actually. こちら私たちのサービス一覧ですが、ご覧の通り、アメリカンエクスプレスとほとんど同じような感じとなっています。例えば、一番上が、24時間、いつでも、アクセスできる、コンシェルジュサービスと、言語アシスタントなどがあります。And next, what's going to make this card stand out of the masses, next to the high limits that you have from the beginning, is the fact that there will be NFT raffles. So when you use your card in your everyday purchases and so on, you will participate in these raffles and you may win NFTs that way. もう一つの特徴といたしましては、使うごとに、NFT ラッフルに参加し、そこからの、利点を受け取ることもできます。And then, just as you know from other cards as well, when you use them frequently, you can collect reward points, and in this case, you can then use these reward points in exchange for NFTs. そしてまた普通のカードと同じように、得点がつきます。そのような得点も NFT と交換することができます。All right. And now the last part that we shared in Dubai, and you can already tell, I tried to squeeze this in 1 hour. There, of course, we had lots more time. It's the World Stake Center, one of the next products that will be released here on Jim Street. 失礼しました。先ほどのラッフルというのは抽選会のことでした。もう一つこちらでありますのが、ワールドステークセンターへの参加の話です。And basically, it's as the name suggests,
you will be able to bring any cryptocurrency that you may have in your wallet. And instead of letting that sit there, put it into the stake center and earn up to 20% on basically your favorite cryptocurrencies. So just any may be supported here to earn an interest rate on them. こちらのサービスは、あなたのお好きな暗号通貨を、ただウォレットに持っているだけでなく、こちらにステークセンターにステークすることで、最大 20% 稼ぐことができます。And also very important for you to know, since we're currently in that bear market phase, stable coins will also be supported as well. もう一つ大事なことですが、ご自身のお好きな暗号通貨に加えて、ステーブルコインも、選択できます。Now, there is going to be a spread between buy and sell orders, or like between when someone deposit and they take it back out. And these spreads can be used to earn commissions, and part of it is also going to be used for our buy and burn mechanism. こちらからも、買う数と売られる数の広がりが生じます。その広がりから、コミッション報酬を受け取ることができ、さらにバイバック&バーンシステムにも、一部行くようになっています。So, and then on this last but not least slide, some of you may recognize one or the other company logo here. These are some of the partners that we plan to work with together to realize the World Stake Center. こちら最後のスライドですが、この中の企業をご存知の方もいるかもしれません。こちらは私たちが、これからパートナーとなる予定である企業の一覧です。And then just to give you an outlook, what's going to come here in the coming year. First of all, Cash FT shall be released. That's the card we just talked about. Next will come the World Stake Center, and then also the NFT marketplace. これから1年間の見通しの話ですが、先ほどお話ししました我々独自のカード、キャッシュ FT のお話、そして今お話ししましたワールドステークセンター、さらに NFT マーケットプレイスが、皆さんのもとに、使われるようになります。Okay, and finally, and this is then the last slide, we've gone through this. Just to bring your awareness here to the Crypto Expo, the next event that we will attend, which takes place on the 5th and 6th October, again in Dubai. And if you happen to be there or you would like to take a trip to Dubai, you can visit us at the Crypto Expo there. そして最後になりますが、次回のイベントのお話です。次のイベントがこちらにあります通り、今年の10月の5日から6日、クリプトエクスポ、暗号エクスポというのが、ドバイにあります。もしたまたま近くにいらっしゃいましたら、または、行きたいという方がいましたら、どうぞご連絡ください。Okay, so let's end the show here and close PowerPoint. We will not need it anymore and come back over here to our Jim Street dashboard. では、パワーポイントを終了して、私たちのジムストリートダッシュモードに戻っていきます。I may have to refresh the page. Okay. That was the problem. Just a second. 少々お待ちください。ページを更新しています。Yeah, I need to confirm the login here with my wallet. All right, got it. So I'm connected right here with Trust Wallet via Wallet Connect. Even though it is working, I would still what do I want to say? I would still recommend that you use Trust Wallet's internal browser on your phone. こちらで私は、ウォレットコネクトを通してトラストウォレットで、ログインしましたが、
これでうまくいったのですが、それでも私は、ウォレットコネクトの、アプリを使うことをお勧めします。All right. Now, you may have recognized that we had to update our Land and Miner bundles. 失礼しました。先ほどのアプリではなくブラウザでした。先ほどお話ししました通り、私たちの、土地区画と、マイナーバンドルがアップデートされます。So it means that there's only one bundle left where you actually get land and miners readily combined within the bundle. ということは、ここで土地とマイナーが一緒に購入されるバンドルというのは一つしか残されていません。And all the other bundles, they're separated into parcels, which are the land parcels. And if we scroll further, and miner bundles. So you will have to purchase land bundles and miner bundles separately. その他のバンドルはすべて、区画のバンドルまたは、マイナーのバンドルとなっています。一緒に購入できるバンドルは一つしかありませんので、そうでないものをお選びでしたら、別々で買っていただきます。Now you can still save up to 18% that way. そのようにバンドルから購入することで、18% ほど安くで購入することができます。But to stay with this example of the biggest bundle, the 240 parcels bundle, if you purchase this one, you also have to purchase 4 times the 240 miner bundle to go with it. ですが、こちら240区画のバンドルを購入しましたら、さらにマイナーのバンドルも4つ、購入する必要が出てきます。Sorry, I thought I had quit my WhatsApp. Okay. Just received a phone call. All right, so 240 miner bundle, and next to that, over here you can see the 240 parcels bundle that goes with the 240 miner bundle, and here you also get 18% discount. So if you combine them together, you still get your 18% discount. Just so you know, you have to purchase them separately. 先ほどの話の続きですが、240区画のバンドルを購入しましたら、こちらの240マイナーのバンドルも購入する必要が出てきます。こちらも 18% 安くで購入できるようになっています。Okay, that's the one thing. And what I would also like to show you is once you have acquired your bundles, the next thing that you need to do is you have to attach your miners to your land parcels. 一度マイナーと土地区画を購入しましたら、マイナーを土地区画に配置する必要があります。And just a second, I need to. Right here. I want to encourage you to go to our new Jim Street YouTube channel. And if you haven't yet, please also subscribe to it. どうぞこちらの私たちのジムストリート YouTube チャンネルをご覧になってください。So I share the link here in the chat so that you can copy it and paste into your browser. チャットにそのリンクを送りましたので、それをご自身のブラウザにペーストしていただきますと見ることができます。And this recording will probably also be uploaded. You can see that we've already shared the German and Korean webinars this week, and this Japanese recording will also then go on the Jim Street YouTube channel. 本日のこの録音録画も、多分このように YouTube の、もうすでに他の言語のバージョンは、アップロードされていますので、こちらもアップロードされる予定です。Now, when you come here and you check out our playlists, you will find the Jim Street tutorials playlist.
Would more effective writing give you an edge at work? Grammarly can make your job one click. I don't want to play I just want to view the playlist. Okay, this is it. プレイリストをクリックするとこのようになります。And even though it's in English, if you understand at least a little bit of English, it should be sufficient because you can also just follow along with what I'm showing there on the phone and where I'm tapping and so on, so that you will know and understand how to make your land purchases and your miners. The bundles have slightly changed, but then you also learn how to attach your miners to your land parcel and activate them and so on. すべて英語になりますが、もし少しでも英語がわかる方でしたら、理解できるようなほとんど動画を見て自分も真似して続けるというような形になっていますので、ためになると思います。こちら2つ目の、例えば動画は、基本土地区画をどのように購入するか、その次はマイナーの購入、などなど、5つ目の、バンドルについては少し変更された部分もありますが、とてもためになる、わかりやすい動画になっています。Okay. And yeah, just quickly, how that's done is you come here to your inventory where you find your land parcels, you click on attach miner, and it will then at the bottom show you all the inactive miners that are still available to attach them to your land parcel. どのようにするかと言いますと、こちらインベントリ在庫から、まだ配置されていないマイナーを確認、そこから、配置することができます。All right, and then once you start earning your VBTC rewards, I'm sure you would want to know where you can claim them. このようにして皆さんも VBTC の報酬を、受け取るようになりましたら、どのようにしてそれを実際に獲得できるのか、気になるかと思います。And that is happening over here when you click on miner rewards. それがこちらマイナー報酬をクリックしていただきますと。So you click on that, and it will then take you to your GYMNETWORK dashboard. そこからGYMNETWORKの方のダッシュボードへつながります。And of course, again, you will have to connect your wallet here. こちらでももう一度ウォレットを接続していただきます。And here you can now see the APR that you're earning and your pending rewards that you've earned so far and that are now ready to claim into your wallet. そこで APR も確認することができますし、まだ獲得していない、獲得することのできる報酬もここで確認することができます。And of course, when you claimed your VBTC and you want to make them visible in your wallet, you will find the contract address up here at the top of our page. そして VBTC を獲得し、それを見えるようにするためには、こちら上の方にコントラクトアドレスがあります。Okay, guys, I would say this is basically it, what I really wanted to share with you today. So at this point, I think we should then give it maybe 5 or 10 more minutes. If you have some questions, you can put them in the chat, and I will also give you the chance to unmute yourselves if you are able to speak and ask your questions in English. では、本日話したかったお話は、ここまでとなりました。これからまだ10分ほど時間を設けたいと考えていますので、もし英語で質問ができる方がいましたら、ご自身でミュートを外して聞いてもいいですし、でなければチャットから質問も、聞きます。Okay, so let's see if there are some questions coming. 質問はありますか？So yeah, you may put them into the chat in Japanese. We can translate them, of course, or in English, if you prefer. 質問は英語でも日本語でも構いません。
Okay, I mean, but we've already shared. Takamura is asking, could you please read the question first in Japanese for everyone else to know what we're talking about, and then translate to me, please. 高村さんからの質問ですが、土地だけの購入は意味がないですか？マイナーバンドルをつけないと価値がありませんか？との質問です。She's asking if it is pointless just to buy the land parcels on its own. Would it have no value if you don't attach a minor bundle? Well, there is no right or wrong answer to this, actually. これには正解という答えがありませんが。So if we look at the map, remember all the other metaverses, they do not have any miners or any way for people to earn rewards from their land parcels. こちらマップに戻りますと、他のメタバースでは、NFT の土地から報酬を受け取るようなシステムは、できていません。So this is really something that's unique to Gym Street. これはジムストリート特有のことです。And you may speculate on your land parcel to grow in value. So for example, as you can see here, the area surrounding L Bank has already been sold almost entirely. And it could be, this is speculative, of course, that certain areas will rise in value in the future as demand increases and more people will want to also own their piece of land within Gym Street. ここからは少し予測もありますが、例えばこちら L バンクが、購入した土地の周りの、一帯はすでに購入が進んでいます。このように投機的な目では、土地の場所によってどんどん需要が高いところほど価値が高くなるようになっています。So yeah, you could compare this to any other investment that you would make. I mean, if you purchase one Bitcoin today for $20,000 and it does not rise in value, is it then pointless to purchase a Bitcoin, for example? これは他の投資にも同じことが言えますが、例えば今、ビットコインを2万ドルで購入し、それが将来的にもし価値が上がらなかったら、それは意味のないことだと考えますでしょうか。So in this case, I would say that everyone needs to know their own goals, what they're after. If you are just wanting to speculate, on the price or the value of land to grow in the future, that's fine. If you want to earn rewards today, of course, it will make more sense to attach miners to your land parcel. これは皆さんそれぞれの目的によって違いますが、その投資的な価値のためなのか、それともそこにマイナーを置いて、そこから報酬を受け取るためであるのかにもよってきます。All right, and next, what's Salto putting here in between? Is this a question? Some helping explanation. Okay, good. Then I'm very happy to see one of my favorite guests took the time to attend our webinar and ask a question. So let's see what Yoshi is asking. はい。私たちの今週も参加くださった吉江さんの質問ですが、購入した土地にビルが建たなかったら街の景観はどうなりますかとあります。What would happen to the outlook of the city if there would be no buildings built on the land you have bought? Oh, there will be buildings built on the land. First of all, miners, of course. So it may be the case that you will see many miners. It will look like an industrial area. But then also all these gray areas that you can see here that are reserved as future business areas. There's going to be all the business buildings, such as NFT marketplace and so on, that will also allow you to participate in the overall turnover making process.
その土地にビルが建たないということはありません。可能性としてはマイナーばかりで、工業地帯のようになることもありえますが、このグレーの、ビジネスエリアのように、このビジネスエリアだと NFT マーケットプレイスやターンオーバープロセスを助けるような建物が建つ予定です。But then, of course, I mean, it's a viable question. What would happen if no one builds anything on their land? Yeah, it will just be plain land then, in that case. However, there's also going to be the factory building in the future to allow creative people to design NFTs, to offer them in the marketplace. So eventually people will start to pick up on this and will want, to make their land look nice. もちろん可能性としましては、建物が建たずに、土地のまんまということもありますが、将来的にはそこには、工場が立ち、クリエイティブな人々が招かれ、どんどん都市化が進んでいくと思います。All right, then let's move forward to Mayumi. What's she asking about L Bank and BNB? 次の質問ですが、L バンクで BNB またはジムネットトークンの購入はクレジットカードで決済するのですか？ If you were to purchase BNB or GYMNET token from or on L Bank, would that be purchased with a credit card? To be very honest, I haven't purchased from L Bank yet myself. If they offer credit card purchases, I would think so. You can buy USDT, then you can buy GYMNET. I just checked with credit card. You can use credit card, right? Yes, they offer a credit card option. Then you can buy USDT, then you can convert it to GYMNET. Ah, perfect. There you have your answer. Thank you very much for our moderator, Salto, to support us here. 今調べましたが、はい、クレジットカードで決済できます。クレジットカードで USDT を購入し、それを GYMNET に変換することができます。So let's just, as I said, we've just launched LBank. I myself haven't used LBank Exchange yet. I actually prefer the decentralized exchanges. But you could purchase USDT here. But where does it give me the payment option? It is peer-to-peer. You need to choose credit debit card. Left corner. Right here? Direction? A little up, little up. Ah, yes. Payment method. Apple Pay. Ah, there you go. Thank you. So you can not only use credit card, you can use Google Pay, Apple Pay, Visa, Master, bank transfer, so just about any payment method. 私は個人的には L バンクでは購入したことがまだなくて、個人的には分散型金融から購入するのが好きですが、ご覧の通り、クレジットカードのみならず、Apple Pay、Visa、マスターカードなど使えます。All right. Oh, now I answered Shinobu only. This should have gone to everyone. All right. So, next question from got this one directly. Is it okay if I read it out loud now? Oh, that must have been a mistake. Yes. So it's also for everyone. Shinobuさん is asking, 提携企業とは長期契約がされているのですが、do you have a long-term contract with the partnered companies? Well, the first contract per se we have with L Bank regarding the there's also an affiliate system attached to it, so that we receive a share of all the trading fees that are acquired by via people trading GYMNET on L Bank. 契約の話でしたら、L バンクとの契約ではアフィリエイトシステムが組み込まれていて、そこで生まれる売買の一部を受け取れるようになっています。And if you refer to, let's say, Alpaca Finance, for example, that we use to forward your funds, when you deposit into the vault, it goes to Alpaca Finance. There's not really a contract there. We just use their platform. And as a result,
from that, they also offered us an official partnership so that GYMNETWORK is officially announced on their platform as well as a partner. そしてアルパカファイナンス、私たちのボルトに入った通貨を送る先のアルパカファイナンスでしたら、私たちは契約というのはもともとなく、プラットフォームを使わせていただくという、形でしたが、それを通して今で私たちは、公式な契約をし、彼らの公式なパートナーとして彼らのホームページにも載せていただいています。Okay. And then, yeah, I suggest that we take those two and then we should be done for today. 今日はこの Right 後 here. 2つほどの質問にお答えしようと思います。すでにバンドルでマイニングマシン付きの土地を購入していますが、購入時は場所を選ぶことができませんでした。希望する土地に選び直すことは可能ですか？ He has already bought a land parcel with a mining machine attached, but at the point of purchase, he couldn't choose the position Yes, of that the is land correct. parcels. Would it be possible in the future to change Yes. positions? Now, this is right here. If you purchase the bundle and you click on buy, probably it will not let me do that because I have insufficient BUSD. Yeah, okay. Now here we're getting an error. But yes, if you purchase the bundle, the land and miner bundle, where both are combined, it will automatically place it anywhere on the map where there's a free parcel. はい、おっしゃる通り、土地とマイナーのバンドルを購入しますと、マップ上の空いているところにランダムに置かれます。Now, right here with the 4 parcels bundle, if you click on buy right here, it will also place your purchase anywhere on the map where there are 4 parcels next to each other available. 次のこちらの、4つの区画のバンドルを購入しますと、購入をした後に4つの区画が並んであるところをどこか勝手に選んで購入することになります。And now look at this. We can also go to the map. And if I choose, let's say, 4 pieces of land here, it will automatically give me the discount. So the system will detect that you choose 4 pieces of land. So it's the 4 lands bundle. And instead of paying 400, it will be reduced to 380, like here. またはマップから直接このように4つの区画を選んでいただきますと、自動的に 5% のディスカウントがつくようになっています。And if I go, let's say 1, 2, 3, 4, 5 times 2, see, now I get 8% discount because it's the 10 bundle, 10 parcels right here. 同じようにマップでご自身で10個の区画を選びますと、8% の割引が自動的に加算されます。And excuse me, I need to close the window. There's a building site nearby. I'm getting too much noise. 窓を閉めますね。外がうるさいので。All right, but yeah, I'm glad you brought up this question because this has only recently been added, this function. Since we have separated the land from the miner bundles, it now made it possible to do it like this. Before you could only click buy and you got your land parcels with the miners readily attached anywhere on the map. Now you can choose your land bundle wherever you wanted to have. この質問はいい質問でした。なぜならば、これは新しく付けられた機能で、今までは土地をバンドルで購入しますと、その場所を選ぶことはできませんでしたが、今現在では選ぶことができるようになっています。Okay, and then let's take Mayumi's question as the last question for today before we wrap it up.
Mayumi-san says thank you. Ah, well, that's a long sentence for saying thank you. All right. How do you say welcome? You're welcome. どういたしまして。We would have to But, practice that later. Okay. The previous question, I think he was asking, would it be possible to choose it after he's already bought his land parcel? Oh no, I'm sorry. That is not possible. When you've already bought it, it's you get your NFT readily, into your wallet, and that's now fixed. Yeah. 先ほどの質問ですが、現在は土地を選んで購入することができるようになりましたが、すでに購入した土地を選び直すことはできません。All right. Good. Then let me close this and stop sharing the screen. And as I said, we're going to upload this session to YouTube so that you will be able to rewatch it again later and also share with your team members. 先ほど言いました通り、YouTube に本日の動画はアップロードされ、皆さんが後でチームメンバーと一緒にご覧になれるようになります。So thank you very much for attending today. I wish you a great evening and a great weekend ahead. 本日も、ジムストリートのセッションにご参加いただきありがとうございました。良い夕方、良い夜と良い週末をお過ごしになられることを願っています。